Hamren Waisong College along Union Budi kilik along kehai atum aphan seme kapadengpon. Nilip Block pen patirpipon CPM-AYG ahemso section order alo beneficiary atum aphan EM Richard Tokbi arideng pen kapajirpon. Union Minister HD Kumaraswamy Heavy Industry and Steel arideng pen Hot Gas Utilization in Raw Mill CCI Bokajan along kangpupon. Duarbagori Press Club atum ingdeng hini pen Executive Amei lapen Get Together kapamanpon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong Hamren Waisong College Union Budi 2024 pen 2025 aningkan aphan kedamtang Chiti niphai 20 arni kilik padoponlo. Laso kilik along Vice President Amsing Teron, General Secretary Burning Timung, Assistant General Secretary Joseph Timung, Cultural Secretary Bidorsing Rongpi. Lapen Game and Sports Secretary Enox Rongpi, Magazine Secretary Rupon Singh Tisso, Boys Common Room Secretary Clinson Timung, Girls Common Room Secretary Mirdan Timungpi, Social Service Secretary Munthi Milik atum chepahaiponlo. Lapen kilik kehai atum aphan Chiti niphai 21 arni seme padengponlo. Grace to strengthen and inspire me to be of the further service to my fellow perpetuity. Thank you. Nijang Karbi Anglong District Hamren ke ahempi lo bonta college ke ihum vetlang. Lapen stream ta arts anchot lang. Lapen Waisong College building ta patang pamemedet ajok college student lapen thanbang atum kesung dokoklo. Lasi KAAC pen Waisong College aphan nangkelangpon paprapjinji aphan Vice President Ansing Teron pen choningripon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Nelitum patumi election do pen ladak kedo-an abang ke nelitum dak elected union side lo. Nelitum aphrangsi kipu kangtung, nelitum hoi la union students ahin pen kipu kangtung abang ke ladak kachingthur nangji, mate ladak government pen nangkepipe, nangkelang creation do-olang, toilet pen chenglok, ladak building ta tangte lang, lapen te ke-ongdung ladak water facility ta la-an meme. Lasi laso aphuthak nelitum pini oath taking ceremony along kamathapon mate kedengpon kang, kaningjepon kangtung abang ke kevangjilang. Pini pen nelitum oath taking dengdet pen penap pen asai kangdeng kacheklemponji abang lapulo. Aphrangsi nelitum sorkar aphan kachiningri lapen memorandum kipi pen chenglok pen, penap pen amatsi nelitum chengponphitpo. Lapen te nelitum ladak kadokave isi nelitum as a union kali, as a students nelitum a-demand lapu henlo, kevangjilang arni ko-an ma ladak nangkelang thek la-ansi nelitum student hoi penta nelitum ning arongponji, lapen ladak kachingthur amo la-an sose nanglangponpik nanglang pusi athe ladak in West Karbi Anglong headquarter Hamren along ke college puke lake humvetlang, la ihumvet a-college anta nonpu, so college ka-establish 1994, pining ka 2024 anlo ningkan 30 leng eta ladak nelitum ketheklong ateng pote kachingthur amo abang jumhoi asonsi thekponlo. Lasi nelitum pini oath taking ceremony laso program along dengdet pen nelitum kemang laso abang ke penap pensi nelitum chengphitpo asai angdeng tame, lasi neli lamthe la-ansi ington ingkoklo. Kardom. Nangli men lapen arpu abang chikhan dei. Neli men lake Onsing Teron pu, fifth semester angdengsi neli charlibom. Lapen te neli non jong elected vice president arpusi neli chepahaiponlo. Chiti niphai 21 arni Nilip Block atum chepatirpiponsi Moniram Langne Auditorium Hall along Nilip Block keparlo angkang PMAY-G ahemso section order alo EM Richard Tokbi arideng pen beneficiary atum aphan keronpon. Nilip Block lapen Rongmongve Block pangrumpet pen bang 550 atum aphan PMAY-G ahemso section alo ronponlo. Laso alo keronpon amei along alohi aman pen EM Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, BLCC Nilip Block Chairman Sanjay Teron, Duarbagori Mondol BJP amaiphu Sonaram Singnar, Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang, Duarbagori Mahila Morcha amaiphi Sangpi Kache Singnarpi, Nilip Block JE Harsing Engleng pen staff lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdunsi laso alo keron amei along mesen pen pachunpon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Dak Nilip Block pen PMAY-G ahem sanction order alo kipi lapen awareness program. Laso program along penang an a-beneficiary dolo, nangchetongdun aplo, lapen Duarbagori constituency aphan Nilip Block lapen Rongmongve Block 500 plus, 550 PMAY-G ahem nangledun. Laso angbong pen 270 ke Rongmongve Block under lo, lapen 279 lake lapu Nilip Block under. Laso angbong pen 160 ke sanction order pini nanglelo, latum along tangka chethaplo. Pini pen ke latum ahem kechikim chedang kuri pon nangpo, laso awareness pini thantekanglo. Je poisa chulaidet ra, gari chenamidet, bike chenamidet, fridge chenamidet, tangho pini chenamidet, lason avedet nangji pu laso awareness pini paklang pon. Lasi kadokave aphan cherok tok nangji, laso aphan abangsi itum per week lo tangte 1 week angbong lo tangte VDC chairman pen chenglok JE atum damsi la kekim ahem along langdamji. Kelangdam laso review lapen lahai visit dampo. Lapen lahai ahem kim ma kimke ma, chingpot ma chingpotpe ma, lahai akam hem sitame langponpo. Laso aputhak alamsi pini dak Deithor along Moniram Langne Auditorium Hall along padopo. Beneficiary? Pi ha? Beneficiary? Beneficiary ke kone total ke 550 do. All total ke 550. Rongmongve pen dak Nilip Block. Sorry, hala kedamtang RIDS scheme la, 22-23 la support. Pi ha? Penang an scheme abang kekim ketang dolo he. Pi ha? Ilitum RIDF scheme. Oh, RIDF scheme. Anparta me la ilitum la Duarbagori along abang ke, nami jem soyong do masi 90% abang ke ketang lapen complain ave. Sitame lapen along kaprek constituency along abang ke complain do, laso aputhak hala kekim ke RIDF pen keklim pon aputhak ulam bo. La additional classroom lahai sade. Lahai penang an ke Duarbagori ke tanglap. Tanglap. Akaprek constituency along abang ke non an ke nelong complain ke nanglelelang, jongsi complain nangle te netum langpo, rectified po. Latum aphan langponpo. High Command pen kapinkhat pon ateng North East angkang kedo-an industry along kopi koson kadure lapen puthot kangthur pon thuji aphan pura Chiti niphai 21 arni Union Minister HD Kumaraswamy Bokajan CCI along ta kahumri dam. Central Industry kedo-an North East along Nagaland, Assam, Karbi Anglong, Bokajan CCI anparta Arunachal Pradesh malom ta humri damji pusi mei along than tekang. Lapen Bokajan Cement Factory CCI adung arai local atum jongsi ketok kelang mate industry diploma kedo atum aphan mesen avarsai pipon thuji pusi ningjepon. Adunthu Union Minister HD Kumaraswamy arideng pen puthot 1 MWP Grid Connected Solar Project PV plant along e somponlo. Lapen Narikol arongso tame epon. Bangso aphi Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang pen memorandum alo pajirdun. Bangso amei along District Commissioner Sangpi Nirola Phangchopi, ADC Debohati Bora, Bokajan Subdivision CEM Dr. Tuliram Ronghang, Speaker Dr. Numal Momin anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. We are not properly utilizing. I also know that. We properly bring all kind of infrastructure with the cooperation of the local organizations, common man, we can develop in a big way. There is a good possibilities in North Eastern region to develop even the country's growth also by properly utilizing this area's natural minerals and halwa that several infrastructure is going to implement here, then a game changer will be there. For that, we are working on. March 2023. Plus Z. Appointment time, they will conduct an interview, I think. Performance wise also, they will take the decision. For that, actually, we have to give local people some skilled education. If we conduct the skilled education with proper technicians, then they will get the job. For that, actually, skilled education is most here, must required. For that, we will work it out. That's why I'm telling you that former HOD or former DGM has, there is so many skilled candidates in Bokajan or entire Karbi Anglong, but they hired from other states, other parts of the India. No, in my tenure, I promise you, whatever maximum local people, we have to help them to get an employment. For that, we will give top in my tenure. Thank you. Kedamtang 2021 aningkan Duarbagori Press Club amahang pathekpondet pen penang 2024 aningkan anke ningkan phli an nangchoktanglo. Laso Duarbagori Press Club atum keklem kedam la-an sose kepangtang ponthuji aphan Chiti niphai 21 arni Duarbagori Press Club atum ingdeng hini executive amei pado. Duarbagori Press Club ameiphu Bidya Sing Engleng pen mei chariponlo. Lapen kongchunbang Rajesh Teron pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Press mate pherangke klembangphu atum keklem kedam nangji lapen Duarbagori adui ahoi along koson pensi kecharaikомdunji ma aputhak bangso amei along chethan chimumpon. Lapen non nangkeleji Duarbagori JKYF along sitame fashion competition kepadoponji puta chethan chimumpon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Te do-an dam aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum ladak Duarbagori Press Club pen la penang ningkan 2024 aningkan nelitum la executive meeting abang nelitum padoponlo. Labangso kepado la non nelitum ingdeng, la 2004 aningkan abang ke nelitum kadure ason dokok ma nelitum non abang ke ingdeng hini ansi dolang. Lasi nelitum kachingvaipon nangkok ke lahenlo, nelitum dak Duarbagori angkang sitame heloving heloving adim si nelitum sitame kedo, athe arong sitame de Kohora Bagori ha Deuri lasonsi nelitum heloving heloving asonsi nelitum kedo, lasi nelitum abang pini abang ke nelitum dak Duarbagori Press Club pen nelitum abang ke isi chingrumpet pen nelitum chingki chethan ajaimek abang padoponlo. Bangso kepadopon along nelitum non dak kachingvaipon ke lahenlo. Nelitum dak leadership training asonlo, nelitum dak press kosonsi keklem kedam nangji ma laso aputhak nelitum dak Duarbagori Press Club pen nelitum chingki chethanponlo. Laso pen nelitum puthot chethanponthu lake dak press atum kosonsi keklem kedampo ma laso press hala ethics alamthe abang nelitum chethanponthulo. Lapen dothulang nelitum la border issue alamthe aputhak nelitum chethanponlo. Athe ladak Duarbagori along ke lapu Golaghat district, Nagaon district, lasonsi nelitum along ahoi asonsi nangdolo. Lasi nelitum abang laso aputhak pen kosonsi nelitum Duarbagori Press Club pen kacheraikomji ma laso aputhak nelitum chethanponlo. Lapen sitame dothulang non nangkeleji la ingdeng 32 la Junior Karbi Youth Festival along nelitum Duarbagori Press Club pen sitame isi dak competition along mate fishing competition abang nelitum biponji, biponpo pusi nelitum dak chingki chingvaiponlo. Lasi nelitum Duarbagori Press Club pen la non meeting kedo along alamthe aputhak abang ke nelitum la-ansi ingtonpon ko. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.